Театр ҫулталӑкӗ иртсе кайрӗ пулин те сцена ӑстисен пултарулӑхӗ яланах халӑха ҫывӑх. Куракана сцена ҫинчи сӑнарсем кӑна мар, артистсен пурнӑҫӗ те кӑсӑклантарать. Ҫак кунсенче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫипе Валерий Яковлевпа ҫывӑхрах паллаштаракан кӗнеке пичетленсе тухрӗ. «Пурнӑҫӑм театр» ятлӑ вӑл. Чӑваш театрӗсене халалланӑ кӗнеке-альбомсем нумаях мар. Ҫакна шута илсе Чӑваш кӗнеке издательстви темиҫе ҫул каялла Чӑваш драма театрӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк кӗнеке кӑларас тенӗ. Анчах театр хӑй пысӑк проект пурнӑҫланипе ку шухӑша каяраха хӑварма тивнӗ. Театр никӗсленнӗренпе паянхи кунччен вылянӑ артистсем пирки кӗнеке хатӗрленӗ. Валерий Яковлев пултарулӑхӗ театр кун-ҫулӗн пӗр пайӗ. Вӑл Чӑваш драма театрӗнче 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӗсенчен 40 ҫулне театрӑн илемлӗх ертӳҫинче вӑй хурать. Кӗнеке кун ҫути курни вӑл уйрӑм ҫыннӑн мар, пӗтӗм театрӑн хисепӗ, чысӗ, палӑртать Валерий Николаевич. Ку вӑл театрӑн пурнӑҫне кӑтартниех тесе шутлап эпӗ ӑна. Мӗншӗн тесен театр вӑл йышпа тумалли ӗҫ, пӗччен мар. Йышпа тата залра ларакан пӗрле, санпа пӗрле вӑл ҫак искусствине ҫуратаканӗ. Ҫавӑнпа та ушкӑнлӑ ӗҫ. Ҫав ӗҫе хаклани ӗнтӗ, ман ӗҫе хаклани вӑл чӑваш искусствин, театр искусствин, пирӗн артистсен, пирӗн йыш ӗҫне хакланиех тесе шутлап. Кӗнекене Раҫҫей культури федераци гранчӗ кун ҫути курма пулӑшнӑ. Унта ытларах архив материалӗсене усӑ курнӑ. Чӑваш драма театрӗн, Валерий Яковлевӑн хӑйӗн, Чӑваш кӗнеке издательствин архивӗсем пысӑк пулӑшу кӳнӗ. Сӑн ӳкерчӗксене хаҫат-журнал редакцийӗсенче те шыранӑ. Уйрӑм ҫынсем те килсе панӑ. Театр искусствине сӑн ӳкерчӗксем урлӑ уҫса пама тӑрӑшнӑ кӗнеке хатӗрлекенсем. Тав сӑмахӗ, паллах, Валерий Николаевич Яковлева хӑйне. Вӑл мӗнпур сӑн ӳкерчӗкӗсене вӑл пухса пынӑ, йӗркеллӗ пуҫтарса пынӑ. Вара ӗҫлеме тата лайӑх пулчӗ. Вӑл кӑтартса пынипе ӗнтӗ, вӑл каланипе унӑн сӗнӗвӗсене шута илсе ӗҫлерӗмӗр. Эпир суйласа илтӗмӗр вӑл театр пирки тӗрлӗ вӑхӑтра каланӑ сӑмахсене, шухӑшсене. Вӗсем питӗ тарӑн, хӑй вӑхӑтӗнче каланӑ халь пек сӑмахсене тепӗр чухне калаймастӑн та. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ ӑна хиврен те калама пултарнӑ, хивре калама пултарнӑ ҫав шухӑшсене. Вӗсене пуҫтарса эпир халь ҫынсем вуласа пӗлме пултарчӑр. Вӑл театр искусстви мӗнле аталанни, унпа пӗрле аталанни, хӑй мӗнле ӳссе пыни. Кӗнеке Валерий Яковлев пурнӑҫне ҫуралнӑранпа паянхи кунчченех сӑнласа парать. 80 ҫул тултарнӑ ентешӗмӗрӗн театрти ӗҫӗсемпе кӑна мар, ытти нумай енлӗ пултарулӑхӗпе те паллашма пултарӗ вулакан. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.